نبداو la série d'exercices في الدرس ديال chimie، les grandeurs physiques liées aux quantités de matière. لو قبل ما ندوز l'exercice 2، نرجع l'exercice 1، راه كنت نسيت ما درتش هاد question b. Alors, calculer la quantité de matière d'atomes de fer contenue dans ce cube. Donc, la masse molaire du fer, c'est 55,8 grammes par mol. عندي la masse هي اللي حسبتها في question 1. Alors, la quantité de matière, c'est la masse divisée par la masse molaire. كنعوض ب les valeurs، كتعطيني تقريبا 1118 mol. Alors ندوزو دابا l'exercice 2. Une boîte de sucre contient 1 kg de saccharose. عطاونا la formule ديالو اللي غادي تنفعنا باش نحسبوا la masse molaire، وعطاونا la quantité de matière. Calculer la masse molaire du saccharose de deux façons. Alors بالنسبه لهذا الدرس، راه les exercices ديالو بساط بزاف، يعني تكون غير عارف les relations، راه تطبيق مباشر ديال هاد les relations. اذا غادي نسربيو شويه في هاد les exercices لانهم بساط. Alors باش نحسبوا la masse molaire، عندنا une molécule. Alors la masse molaire de la molécule، c'est la somme ديال la masse molaire des atomes اللي كاينين في هاد la molécule. Alors كاين 12 atomes de carbone، alors 12 fois la masse molaire du carbone. كاين 22 atomes d'hydrogène، alors plus 22 fois la masse molaire d'hydrogène، plus 11 fois la masse molaire d'oxygène. Alors هاد les masses molaires ديال هاد les atomes راه كيعطيوهم لنا في les exercices. Alors كنعوض ب les valeurs، كنلقى la masse molaire، c'est 342 grammes par mole. Alors الطريقه الثانيه، عاطيني هما la quantité de matière وعاطيني la masse. كنعرف انا بان la quantité de matière، c'est la masse divisée par la masse molaire. Alors كنجبد هاد la masse molaire، c'est la masse divisée par la quantité de matière. Alors هنايا la masse molaire بغيتها بال gramme par mole، alors هاد la masse غادي نحولها ل gramme. Alors 1 kilogramme، c'est 1000 غرام، ونقسم على la masse molaire، غادي تعطيني تقريبا نفس النتيجه. 2. Quel est le nombre N de molécules de saccharose dans cette boîte؟ Alors إلا بغينا حنايا le nombre de molécules وحنا عندنا la quantité de matière، alors كنضرب هاد la quantité de matière في le nombre d'Avogadro. Alors le nombre d'Avogadro، c'est 6,02 fois 10 à la puissance 23، وكيعطيني شحال le nombre de molécules de saccharose، اللي هي 1,76 fois 10 à la puissance 24 molécules، يعني واحد العدد اللي هو كبير ديال les molécules اللي كاينين في 1 kg de saccharose. En déduire la masse d'une molécule de saccharose. Alors حنايا هاد la masse اللي عندنا 1 kg ديال هاد les molécules كاملين، ديال هاد le nombre de molécules. Alors الا بغيت انا la masse d'une molécule، alors غادي نقسم 1 kg على هاد le nombre de molécules. Alors هاد le nombre اللي لقيت، alors الا قسمت 1 كيلوغرام على n، غادي نلقى la masse d'une molécule اللي هو 5,68 fois 10 à la puissance 25 kg. L'exercice 4 هو واحد l'exercice اللي هو بسيط بزاف. Alors عطاوني des corps وذكروا بانهم ce sont des liquides. علاش عطاوني هاد المعلومه؟ غادي نحتاجها في la densité، لاننا كنعرف la densité، c'est la masse volumique ديال هاد le corps divisée par la masse volumique de l'eau ou de l'air. الا كان عندي liquide solide، كنحتاج la masse volumique de l'eau. الا كان عندي un gaz، كنحتاج la masse volumique de l'air. Alors هنايا عطاوني هادو ce sont des liquides. Alors في la densité، c'est la masse volumique ديال هاد le liquide divisée par la masse volumique de l'eau. Alors هادشي فين غتنفعني هاد المعلومه. Alors عطاوني هنايا la formule chimique. Alors مع هاد la formule chimique غادي نحسب la masse molaire. Alors la masse molaire مثلا ديال cyclohexane هي 6 fois la masse molaire de carbone plus 6 fois la masse molaire d'hydrogène، وكنحسب وكتعطيني la masse molaire. Alors هنايا عطاوني la masse volumique وطلبوا مني la densité. Alors la densité، c'est la masse volumique divisée par la masse volumique de l'eau، و la masse volumique de l'eau راه عاطينها لكم في les données ديال، يعني في هاد la série راه عاطينكم la masse volumique de l'eau، c'est 1 gramme par millilitre. Alors كنقسمو هاد la masse volumique اللي حتى هي عاطينها لي بال gramme par millilitre، غنقسموها على 1 gramme par millilitre وتعطيني la densité اللي ما عندهاش l'unité. Alors هنايا عندكم هاد la masse volumique بال gramme par millilitre وعندكم la masse volumique de l'eau بال gramme par millilitre، بالتالي هاد la densité دائما غادي تخرج لي la valeur ديالها بحال la masse volumique. Alors من بعد طلبوا مني le volume. Alors le volume، كنعرف انا بان هاد la masse volumique، c'est la masse divisée par le volume. Alors le volume، c'est la masse divisée par la masse volumique، وعاطيني la masse بال gramme. Alors غادي نقسم la masse par la masse volumique وغادي تعطيني c'est 16,15 millilitres. بالنسبة la quantité de matière, c'est la masse divisée par la masse molaire. Alors عندي la masse molaire, غادي نقسمهم, غادي تعطيني 0,16 mol. Même chose بالنسبة l'éthanol. Alors طلبوا منا la masse molaire. Alors عندي la formule, غادي نخدمها باش نلقى la masse molaire. طلبوا مني la densité. Alors هنايا طلبوا منا la masse volumique وعطاونا la densité, غيكون عندهم même valeur لان راه la masse volumique de l'eau, c'est 1. Alors la masse volumique, c'est la densité fois la masse volumique de l'eau, غادي نلقاو même valeur. بالنسبة la masse, غادي نخدموا فيها la masse volumique. Alors la masse volumique, c'est la masse divisée par le volume. ونجبد la masse اللي هي la masse volumique fois le volume ونلقى le volume. و la quantité de matière, c'est la masse divisée par la masse molaire. عندي la masse هي اللي حسبتها هنا و la masse molaire هي اللي حسبتها في الاول وغنلقى la quantité de matière. اذا نكملوا les autres liquides وها هما les valeurs, تاكدوا منهم. Exercice 5. Une bouteille cylindrique de volume V est égal à 1 décimètre cube contient de dioxygène gazeux sous une pression de 150 bars à la température 25 degrés Celsius. 1. Déterminer le volume molaire dans ces conditions. Alors, حنا كنعرفوا بان le volume molaire كيتبدل الا تبدل la température ou la pression. Alors هنايا باش نحسب le volume molaire, غادي نخدم l'équation des gaz parfaits. Alors le volume molaire كنعرفوا c'est le volume d'une mole. Alors كنعوضوا هاد n ب 1 mole وكنحسبوا شحال هو le volume molaire. Alors le volume molaire, c'est RT divisé par la pression. Alors هنايا هاد la température, c'est 20 degrés Celsius, غادي نحولها ل Kelvin. Alors باش نحولها ل Kelvin كنزيد عليها 273,15. وبالنسبة la pression, راه كنخدم ب la pression بال pascal, يعني l'unité ديالو هي ال pascal. Alors كنحول هاد le bar ل pascal, يعني كنضرب 150 في 10 à la puissance 5 لان كنعرف 1 bar, c'est 10 à la puissance 5 pascal. ونحسبها غادي نلقى هاد le volume molaire بال mètre cube. Alors c'est 1,65 fois 10 à la puissance moins 4. غنحولها litre par mole. Alors c'est 0,165 litres par mole. 2. Calculer la masse de dioxygène contenue dans la bouteille. Alors باش نحسب انا la masse, كنعرف بان la quantité de matière, c'est la masse divisée par la masse molaire. Mais انا هاد la quantité de matière ما عنديش la valeur ديالها, mais puisque راه عندي un gaz, ممكن نكتب c'est le volume. هاد la masse molaire, c'est le volume divisé par le volume molaire. Alors le volume عطاوه لي, le volume molaire راه عندي هنايا وكنعوض. Alors la masse, c'est la masse molaire, كنجيب هاد la masse molaire لهنا fois le volume divisé par le volume molaire. Alors le volume molaire عندي بال litre par mole وعندي هنايا le volume ب décimètre cube. Alors 1 décimètre cube, c'est 1 litre. و pour la masse molaire, c'est 2 fois 16 لان 16 هي la masse molaire d'oxygène, pardon, وكنضرب في 2 لان عندي هنايا le dioxygène. اذا كنعوض وكنلقى la masse, c'est 193,6 grammes. 3. De quel volume de dioxygène peut-on disposer dans les conditions usuelles? Alors هنا شنو داروا؟ بدلوا la pression et la température. بطبيعة الحال الا تبدل la pression و la température, حتى le volume غادي يتبدل وحتى le volume molaire في هذه الحالة راه غادي يتبدل. Alors حنايا كنعرفوا بان le volume molaire في les conditions usuelles de température, de pression, c'est 24 litres par mole. Alors هذه راه عطيتها لكم في الدرس وممكن انكم تحسبوها ب l'équation des gaz parfaits. Alors في هذه الحالة la quantité de matière, c'est le volume divisé par le volume molaire وهي la masse divisée par la masse molaire. Alors في هذه الحالة la quantité de matière راها ما كتبدلش, شكون اللي كيتبدل؟ هو le volume. Alors علاش؟ بحال داك التجربة اللي كنتو كديروا ديال la seringue. Alors هنايا فاش كيكون عندي واحد le gaz, كان ناخذ هنايا واحد la quantité de gaz, يعني فاش كندفع انا هاد le piston, هاد les molécules اللي هنا شنو كيطرى لهم؟ يعني كيوليو ما بيناتهمش واحد l'espace اللي هو كبير. يعني فاش كندفع هاد le piston, le volume diminue و la pression augmente, يعني كيوليو هاد les molécules متقاربين. Alors فاش كنجر هاد le piston, هاد les molécules كيوليو متباعدين بين بيناتهم وكيولي عندي واحد la pression اللي هو صغير, mais la quantité de matière ولا la masse راها ما كتبدلش. شنو اللي كيتبدل؟ غير le volume و la pression. Alors هنا la quantité de matière راه غادي تبقى هي هي, ما غاديش تبدل, هي اللي حسبناها من قبل. هي la masse divisée par la masse molaire. ونجبد في هذه الحاله شحال هو le volume, c'est le volume molaire fois la masse divisée par la masse molaire. Alors le volume molaire في هذه الحاله c'est 24 و la masse راها ما تبدلاتش divisée par la masse molaire، وكنلقى بان le volume c'est 145,2 litres. Alors الا درت واحد المقارنه بسيطه ما بين الحاله الاولى اللي كان عندي la pression 150 fois 10 à la puissance 5 pascal اللي هي 150 بار، شحال كان عندي le volume? C'est 1 litre. Alors فاش ولا la pression، اذا الا قارنت هاد la pression الثاني مع la pression الاول كنلقى la pression راه ولا صغير. Alors الا كان la pression صغير راه le volume راه غادي يكون كبير.